kha sajaknai, kha yokjaknai mangpili kasawi phaikha. Bukhuk Monju Debbarma, umor 34, Dinabandhu kamini Khumulwng Radhapur PS bai khe khopjak, bisiktam kakha bo kobor kisisa wngmani hai khe bo bokhorok hamyani bagwi bono nogo tonwi wngliya, hamrwnani bagwi joto sak hamnok hai khe ba mwtai atairok rwmani yagulono hamrwi mayani bagwi bono phola kwtharo twlangjakha. Telimura Twidu Ompi Twicholong kami phola kwtharo twlangmani yagulo, naimani yagulono phola kwtharo surimani yagulo achomsa bolong bisingo kharwi thangkha bukhuk Monju Debbarma. Tabuk bono naitugwi tikhlai malaiya wngwi tongkha. Nukhungni bororok belai kheno wana chinta kwlailai tonglaikha joto takhuk tai bukhuk chong. Bono naitugwi tikhlai mayani bagwi kokduk number bo ririkha jara nuknairokno, takhuk tai bukhuk chong jara nuk tongnairokno kokduk twi kwrwngdi hinwi. Kokduk number wngkha 9612892708, 9612892708. O kokduk twi norokno kwrwngwi naitugwi tikhlai mankha hinkhe nukhungni bororok rang kisa misa rwui rwnai hinwi nukhungni bisingtwi koikha joto lukurokno. Bini sakduk wngkha 4 foot 2 inchi tei bini bwkhwnai kwrwi patla khe rajak, bwkhwnai kom tei bini dress ri chum chummani black colour hinwi koktwmani bisingtwi sai mankha. Abo haino joto hasteni lukurok bono nugwi tongnairokno kokdukni bisingtwi kwrwngdi hinwi kokduk number bo ri rijakha. Tei chini Nokbar TV News habanokni bisingtwi bo joto lukurokno koikha, bono naitugwi tikhlai rok manairokno kokduk twi kwrwngdi hinwi tei nukhungni bisingtwi Nokbar TV habanokni bisingtwi bo norokno koikha joto lukurokno no. Nwng siya de kaham lamano, Jisu simi se kaham lama.